Opisyalmente nang nanumpa kasubagong aga ang total na 185 bagong ilihir na opisyal sa barangay sa bilog na Primero Distrito kang Albay. Sa ginibong oath-taking ceremony sa Potenciano Gregorio Recreational and Cultural Center sa Santo Domingo, Albay. Inatindiranin 88 punong barangay, 609 barangay kagawad, asin 88 SK chairman ang seremonya. Saro sa mga nanumpa, si punong barangay Evelyn Banwa kang barangay San Andres, Santo Domingo, Albay. Kasabay kan sa iyang panunumpa, ang promisang mas papakarayon ang sa indang barangay. Ayusin mi po so tubig. So dati mo mga projects po para sa barangay, ipapadagos mi po. Mantang ang dating SK chairman na si Joven Bronya na matukaw na ngunyang bilang barangay kagawad kang barangay Buonot, Tabaco City, mas pagtitibayon mandaan sa iyang paninirbihan sa indang barangay. As my advocacy kasi ma'am, during my camping period, tututukan ko po talaga is yung sa education. Since outgoing SK chairman po ako, then mayroon na po akong mga existing project kang ako ay SK chairman. So ipagpapatuloy ko po yun. Nangenot sa pagpapanumpa si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon. Sa pighiras na mensahe kang kongresista, pinagirumdum kaini ang mga bagay na dapat pagkatandaan kang mga nailihir na opisyales nga ni maging maray na serbidor. Laong man kang kongresista na matawan kasimbagan kang mga nailihir na opisyal na numan na agyat na pwede sir na kaatubangon kang barangay. As we all know, public office is a public trust. Dahil tapong pagsayangon, sumandato na itinaw sa tuyang mga konstituentes, tabangan na marisulburan ang mga issues, mga problema, asin mga concerns na kinakampang sa tuyang pong mga konstituentes sa lambang barangay, digdi po sa Primer Distrito kang Albay. Inasigurar man ni Bungalon ang suporta kang partido lalo na sa mga programa na madara ning pag-uswag sa kada barangay. Mientras tanto, maninirbihan ang mga bagong ilihir na barangay asin sangguni ang kabataan official sa laog ning 2 taon usundo sa 2025. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, May Arango.